¿Sabías que existen criaturas que pueden sobrevivir al vacío del espacio y al agua hirviendo? Son los tardígrados. Los tardígrados, conocidos también como osos de agua, son microanimales capaces de sobrevivir a las condiciones más extremas. Pueden resistir temperaturas cercanas al cero absoluto, la radiación extrema, el vacío del espacio y la deshidratación total. Lo más sorprendente es su capacidad para entrar en un estado de animación suspendida, donde parecen estar muertos, pero cuando las condiciones mejoran, se despiertan y siguen viviendo. Esto desafía nuestras leyes de la biología. ¿Qué opinas de los tardígrados? ¿Crees que son la forma de vida más resistente del planeta?